Аммаҕа урбаанньыттарга анаан араас хайысхаҕа маастар-кылаастары, анал үөрэхтэри тэрийдилэр. Деловая Якутия диэн Саха Республикатын атыы-эргиэн промышленнай палаататын рабочай бөлөҕө Аммаҕа тиийэн үлэлээтэ. Тэрээһин чэрчитинэн улуус дьаһалтатын кытта бииргэ үлэлэһиигэ илии баттастылар. Деловая Якутия Саха Республикатын атыы-эргиэн промышленнай палаататын саҥа бырайыагын үлэтэ Амма улууһуттан саҕаланна. Бырайыак сүрүн ис хоһоонунан республикаҕа урбаан эйгэтин сайыннарыыга саҥа бырайыактары киллэрии, бииргэ үлэлэһиигэ дьылабыай партнердары булуу, онтон да атын хайысхаҕа сыаллаах-соруктаах үлэни ыытыы буолар. Бу промышленнай палаатаны нөҥүө бэйэбит предпринимателлэрбит киэҥ эйгэҕэ атыыга таххалларыгар төһүү күүс буолуоҕа уонна бэйэбит оҥорон таһаарар продукцияларбытын эмиэ салгыы атыылыырга улуус эрэ иһигэр буолбакка уже бу туохпут таһыыран таххарга диэн. Амма улууһа туристическай хайысханы кыайа-хото киллэрэрин, баһылыырын инниттэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыалдьытымсах буолуу ассоциацията болҕомто ууран анал үөрэхтэри ыытыаҕа. Это для тех, кто принимает гостей, вплоть до того, чтобы каждый житель Амгинского района понимал, что если мы создадим условия комфортного пребывания туриста здесь, в Амге, то каждый предприниматель на этом сможет заработать. И вот такую цель мы на сегодняшний день для себя поставили. И в этом году будет большая подготовка к предстоящим национальным вот спортивным мероприятиям. Да. Тэрээһин чэрчитинэн республика биллэр-көстөр урбаанньыттара олохтоохторго быыстапканы, маастар-кылаастары тэрийдилэр. Урбаанньыттар үбү сөпкө тыырыыга, туһаныыга аналлаах лиэксийэлэри иһиттилэр. Саха аһын-үөлүн астааһыҥҥа биллиилээх шеф-повар Николай Атласов маастар-кылааһыгар гастрономическай остуолугар сырыттылар. Маннык туохтар мастер-класстар элбэх биһиэхэ сахалыы бэйэбит төрүт астарбытын түргэнник астааһыҥҥа, дьоҥҥо хайдах бадыбаайдыырга, тугу-тугу кытта туттарга элбэхтик кэпсиирэ эбит уол өссө үчүгэй буолуо диэн этэ диэммит сүрдээҕин сэҥээрдибит уонна астынныбыт. Көрсүһүү биир сүрүн чааһыгар улуус дьаһалтата уонна Деловая Якутия Саха Республикатын атыы-эргиэн промышленнай палаатата, Саха Республикатын ыалдьытымсах буолуу ассоциацията бииргэ үлэлэһиигэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.